na tur hotel tian kapan wang banga tong lai velang lautar na sa kop mai Hotel Island Park Residency hi atlen na turan hetlai kariya na tur room te kan ti fel tian room kapan ding chong hal char pedoing karon shoot chunjom te halang rian tur hotel chu tian kan thlenga chuanin chawk an enga chei khama hianin pon na han vehicle velanga chuan zan lama concert en turin kan chole ngal dol ni hotel te hi tv te oma wardrobe te betlapa lian lawa fel fai et khop maya mania han thlenna le han riana chun to zan concert ma hian te hianin Shillong a hian kan ve ko ala en ko tur lo tam ve nga chuanin concert ma chu kan leng ko do char char mai choi ma ti ve ka chu chen zan lam ma kan concert en turin kan liam tangal ta hotel le to lo khani tian concert akal tur kha kan boka kan panding ha char char mai kung kar la ang renga chuanin kan panding ngal ngar concert kan ni chumotin taka vela ni ana ni wa kan ri review mai chuan taka za chi ka ching lo ma ro chu ti nge chu ni ring panding ha chak char mai ni What's going on, beautiful people? I go by the name of Leo. I'm the pleasure to meet you all. I'd like to welcome everybody to the show. Niyo concert ka ingrin ni zana niya Sunday zan hianin katudan ay Ronan Keating ka perform ron na kanin chun lang pangahian len thoven ka kan chak le chuwang chuanin kan leng ko le na savio mun nuam kan ti ang do ka chu kan fangkim ne ve viu mai kan leng ko na sa thla te kan la at hian video te kan shoot lo upload tu te khan kan han in what side hian thi among top in thiam lo mai lati nge vlog ve shim kha ka du chuan tian kan lakwal ve vel khania nuam ve vi ngoni hum te nuam a Shillong hi borok lo la nuam mai vot lu tur lawa viau karin ai khana lo vot vak lem lo chuan anuam viau ani sanin shaiport airport tabuk ti hianin Ronan Keating perform and turin zai and turin kan tlan fang Smile can bring you near to me. So don't ever let me find you wrong, 'cause that will bring a tear to me. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. That I don't even need a single word I say.
in your eyes, saying you'll never leave me. The touch of your hand is to catch me whenever I want. You say yes when you say nothing at Kati zong kani eh milo clear sak